Öksürüğe iyi gelen İbrahim Saraçoğlu kuru. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu öksürük için kür önerilerinde bulundu. İşte o merak edilen kürler. Bir soğanı 6 eşit parçaya bölün. 1,5 bardak suyun içine atın ve kaynatın. Karışım kaynadıktan sonra ılımaya bırakın. İlik suyu hemen içmelisiniz. Balgamlı öksürük için kür. 6-7 tane keçi boynuzumu hazırda bulundurun. Yarım litre suyun içine keçi boynuzlarını atın. Kaynamaya bırakın. İlik bir şekilde tüketin. 3 gün düzenli şekilde uygulayın.